Salian. Thlarau laksawng cu kanmah pumpak ca ṭhatnak a si, chungkhar khar Khrihfabu ca ṭhatnak a si. Thlarau laksawng hi kuatkhat Korin dal 12 na zoh zongah cun 13 14 na zoh zongah thlarau laksawng hi kanmah ca zeitik hmanh a si lo. Cun pei holh dang pawl nih holh dang holh theih lo laksawng ka ngei. Bible ahcun holh theih lo ti cu um fom hlah ko mu. Holh dang tiah ka ti lai. Holh dang chim khawhnak laksawng ka ngei a timi hna nih Pathian he kan i pehtlaihnak keimah pum caah a ṭha an ti. Zeitik hmanh ah thlarau nih laksawng zumtu a kan pek tikah hin keimah caah le ka innchung kawrkhar caah zeitik hmanh ah si bal lo. Khrihfabu pumpi ṭhatnak peng ah si ti hi Bible ah fiang tuk in a chim i a lawk ṭha lomi biatak.